Paduka Betara Hyang Mami. Ida Hyang Hyanging Déwi Durga Yata Nara Pangadi. Luput pamit tulah pamit. Luput tulah pamit. Bapak, upaya ngucaraken ri katatuan di kandang Durga. Oh, gelung mata Siwa Murti ini. Ring kuan langsung. Sang Surya Chandra iki. Anting-anting kusarwa wekang kena. Lidah pun langsung. Sang Hyang Ludra Murti Geni. Hei! Tapakanku. Nyi Bedawang Kala. Aku manapas maikanang Guru Prawata. Yang Girinata. Aku. Manapas aku maikanang Guru. Yang Giri Putri aku marah. Manapas aku maikanang Kahyangan Besar. Sang Hyang Sri Yodastra Sakti aku marah. Manapas maikanang Kahyangan Désa. Sang Hyang Sri Upasedana aku marah. Manapas maikanang Catus Pasa. Ngaran sira Sang Hyang Catur Buana. Manapas maikanang Marga Tiga. Yang sepuh jagat. Manapas aku maikanang Kahyangan Dalem. Oh. Ngaran sira Hyang Durga Déwi. Hei. Manapas aku maikanang Satra Madabayu. Yang Belawi aku marah. Ucapin. Kalanian aku ngerangsek. Konang. Panca Déwi, Panca Durga. Oh, ngadep sira. Maikanang Purwa, ikanang Désa. Ngaran Hyang Bhagawati Tatasan. Pasembahan Sri Durga yang kesana. Lalu, maikanang Dalem Durga Layu. Menang. Ngadakaken saranan ikanang. Kalika kaliku, yaksa yaksi, sembah demen. Wang, wadek ikanang kubanda bersatu. Liwat bawa panikanang amerta. Somya Pasida. Ngaran Déwi Sawitri. Liwat samangkana. Mat aku marikanang. Mat sina nikanang beda. Ngaran sira Hyang Durga Dewati. Atemahang tari Durga marikanang jagat. Ngelunguh marikanang dalem tungked. Nah, ngadakaken sahana nikanang preta saja. Wateken buta kapiragan kaliwat jagat. Liwas bawah nikanang amerta. Wong iya pasira? Mangaran Hyang Dewi Saraswati. Yata juga nak tansah mangaran Dewi Ayu Ribet pariwaning karajakan. Oh, ngadeg aku marikanang kuasa marikanang désa. Ngaran sira Laksmi Dewati. Matemahang suksemi durga yan sira. Luwuh marikanang dalem sunia. Perang. Ngadakaken sahana nikanang. Samplung pemala pemali. Oteking karya seta muang sasab merana mariwati nikanang jagat. Luas bawah nikanang amerta. Somia. Mangaran sira Dewi Saji. Yata tansah juga mangaran Dewi Ayu Mas Baik pariwaning karajakan. Wadian apa aku marikanang utara? Sira mangaran Nini Dewati. Watemahang Raji Durga ya sira. Waluh, marikanang dalem kadewatan. Yata tansah juga mangaran dalem swargan. Wenang. Ngadakaken sahana nikanang. Beragala, beragali, pemala, pemali, cukit, pateking, jin, setan, persak. Iwus bawah nikanang amerta. Omio kecil. Mangaran Dewi Gayatri yata tansah. Wong ngadakaken sahana nikanang panca tirta. Wong apa aku marikanang mania? Mangaran sira Betari Dewati. Watemahang sira Hyang Hyang Dewi Durga. Waluh marikanang dalem Dharma Wisesa. Nah, ngadakaken sahana nikanang panca buta. Buta Langkir, Buta Jangitan, Buta Lemukania, Buta Taruna. Yata juga kateking Buta Tiga Sakti. Liwat pawuran kanang amerta. Somya. Marang Iriang Dewi. Yata tansah juga mangaran Dewi Ayu Laksmi. Omong kena. Ika satuan ikanang Durga Tatu. Palinggih manusa sakti. Wadek ikanang déwata nawasanga prasana pada. Mapan. Aku pinaka utpeti, setiti, perinani kanang jagat. Yuki béda, béda namanta, nanging tunggil kasujatiannya. Duh kapan? Wan hana menget pinjang sira Hyang Betari. Lupa astiti bakti ring sira Hyang Betari. Kanang amangguhaken ikanang swasta paripurna marikanang kauripannya. Wah. Wah.